Aallakaatitaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat timersortarfianinngaanniit, arsaattarfianinngaanniit tamassi isiginnaarluarisi. Ullumikkut angutit inersimasut isikkamik arsaallutik silamik pissartanngorniunnissaat ingerlateqqinneqalerpoq, tassa ulloq aappassaat. Ippassaq unamminerit siulliit ingerlanneqarnikuupput, pulje A-mi G-44 kiisalu IT-79 unamminikuupput. Aammalu SAK taavalu K-33. Pulje B-milu unamminikuusut tassaapput Nagdlunguaq kiisalu UB-83. Maannakkut unammisussat soorlu takusinnaareerisi, maannakkut tassaasut IT-79 arsartussai uani takuneqarsinnaapput. Taki, IT-kkut qanoq illit immikkut maluginiagaqarfigisimaviuk? Tassa IT-kkut massakkut arsarnissaminnik allannguilaarsimapput, kinguarsimasut allanngulaarsimavaat, taavalu aamma isersimaqqaartussat allanngulaarsimallugit. Kisianni siuarsimasuit taakkua suli taakkuupput, Hans Karl Berthelsen-ikkut aalajangiisuusinnaasut. Tassa unammineq una aalajangiisussaavoq. Aap, K-33-kkut aamma tassa ippassaq unamminerminni SAK-mut naligiipput, taamaattumik inissinniunnissanut qullasinnerusunut inissinniassagunik pointinik aamma pisariaqartitsipput. Taakkua qanoq illit oqaaseqarfigisinnaassavigit? Tassa ippassaq nalinginnermi kingorna aamma K-33 periarfissaqarpoq. Tassami taakkuinni pointeqqapput, IT-79 suli pointinnanngitsoq. Pointinik pissarsisinnaagunik ingerlariaqqinnissamut periarfissarujussuarmik pissarsissapput. Taamaattumik IT-79 uani sukataangaatsiartariaqassaaq, ajugaaniassagunik. Tassa pulje A-mi maannakkumut inissisimanerit imatut isikkoqarput unamminerit siulliit ippassaq unammereernerisa kingorna, G-44-kkut 3 pointerlutik siuttuugallarput, SAK målertarinnerulaarnertik pissutigalugu K-33-lu immaqaluunniit naligiipput, 2-ullutik 3-upput, IT-79-ikkullu G-44-mut ippassaq ajorsarnermi kingorna suli pointinnannginnamik ullumikkut pinngitsuunngivillutik ajugaasariaqassapput. Suu. Aamma sila eqqaalaarsinnaavoq, sila massakkut kianngaaluppoq siallerluni. Tassa dommeriusussaavoq Jonas Puilun, linjedommeriusussaapput Michael Egede kiisalu Simon Rasmussen. Taakku Danmarkiminngaanneersuupput, unalu Michaeli ukiorpassuarni maani ilisarisimavarput. Qaamanersarigunarpaat. Aap. Tassa uani unammersuarneq eqqarsaatigalugu, SK-33-kkut unammersuarnermut peqataavallaartarsimanatik maannakkut soorlu ippassaq Noap oqareerneratuut, Kujataata holderipajaarpai. Taavalu ukua IT-79-ikkut misilittagartuunik arsartoqarput. Taamaattumik imminnut aatsaat naapilinnguatsiarput. Suu, tassa SK-33 eqqarsaatigalugu aamma inuusuttuaraasulli makkua inuusuttuaqqani takusarnikuuakka amerlalaartut. Aammalumi kujasinnerusuni allani unammeqataasartut Nanortalikkunni takusarnikuuakka, unammisarnikuuagut inuusuttuaqqani. Sungiusaasuunermi nalaani. Tassa massakkullu inersimasuni ikaarsaariarlutik peqataanerassi qujanarpoq, neriuppunga aamma Kujataani holdit amerlasuut aamma taanna ingerlateqqissagaat, tassami GM-ernikuuvugut, immikkut pissartanngorniunnikuuvugut, Kujataani holdit marluk peqataasuusorivakka taamanikkut inuusuttuaqqani. Maannakkut IT-79 arsamik aallartitseqqaarluni saassussinissamut periarfissarsioraluartoq arsaartikkaluarluni aallartitseqqippoq. Tassa ippassarninngaanniit maluginiarnera malillugu IT-79-imi arsartuusut arlallit maannakkut ippassaq isersimaqqaartuni sanilliullugu inuit nutaat allat isersimatinneqalersimasut takuneqarsinnaavoq. Assersuutigiinnarlugu soorlu maannakkut orlutinneqartoq Marco Leibhardt. Tassa Aqqalunngi eqqissisarneqarpoq massakkut. Taamani pigaffigineqarluni. Aqqa Narsaminngaanneersuuvoq. Aap. Maannakkut qanorulluni. Kisianni målmandiusup tillullugu piginnaraa massakkut K-33 arsaq siulliuffigeqqavaa. Isersimaqqaartuusut taajulaarsinnaassagaluarpagut, immaqa illit taajulaartuugukkit. Tassa IT-79-imi målmandiuvoq Malik Mikkelsen. Taava kinguarsimasuupput Carl Peter Street, Jan Jensen, Jørgen Kreutzmannilu. Taavalu midtbanemiittuupput Marco Leibach, Peri Fleischer, Michael Kreutzmann, Mika Thyssen, Elias Brandtilu, siuarsimasut Hans Karl Berthelsen aamma Kuluk Ezekiassen. K-33-milu aallarteqqaartuupput målimiittuulluni Aqissiaq Simpson. Kinguarsimasuupput Karl Brandt, Allan Werthlein, Tommy Christoffersen, Ernie Thielesen, Minik Steffensen, Taatsiaq Mathiassen, Aqqalunnga, Angula Kielsen, Kuno Hammikinni siuarsimasuulluni. Maannakkut suli arsaq tutsivinneqanngilaq aammalu aqulluarneqarani suli. Malunnartumik IT-79 maannakkut minutsit marluk pingasunngulersut ingerlanerini arsamik paarinninnerulaartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa eqqissiallatsillugu arsarnissaq massakkut soorlu naniartoraat taanna. Suu, tassa ippassaq aamma K-33 SAK-meernermini taamatut arsarneq ingerlannerugaa soorlu ingerlaannaq arsaq siumut aqisaqattaaraa SAK-p K-33-lli arsarneq paani tamaat atorniarsaralugu ingerlannerullugu arsarnikuuvoq. Diagonalimi peeriaraluarpoq. Diagonalimi tunniussaa. Massakkut K-33 periarfissarsiorpoq. Aqqalunnga. Aqqalunnga. Massakkut IT-79 periarfissarsiorpoq. Kisianni Ernie Thielesenimik siulliuffigineqarluni målmandip pigigaa massakkut. Aamma K-33 siulliuffigineqarpoq Marco Leibach. Hans Karl Berthelsenip tunniuteriarnera iluatsinngikkaat. Massakkut K-33 saassussisarfimmi talerpiata tungaani ilumut nalorissalluni piareersalerpoq. Karl Brandt. Karl Brandt. Miloriutinngikkaa massakkut. Miloriuteqqippaa. Tassuuna arsamik paarisoq Minik Steffensen aamma ippassaq unamminermi arpangaatsiartunut ilaavoq. Tassa K-33 tunioraanera eqqissisimaneruvoq. Suu. Assumoorpoq massakkut K-33 iserteriaraluarpaa. Rafael Simonsen. Iti. Karl Peter Street, Marco Leibartimut. Leibart. Hans Karl Berthelsen tuneriaraluarpoq. Aamma suli ingerlappaa. Periarfissarsiorpoq Marco Leibartimut uterteqqinneqartoq. Tassa Allan Vesterlein. Allan Vesterlein. Ippassaq aamma assersuinermi periarfissarsiornernut annertutoorujussuarmik K-33 sunniutilittut inissisimanikuuvoq. Suu, tassa K-33-mi Matoq. Pingaaruteqarpoq. Matata ukiorpassuarni maani sungiusaasuusarnikuuvoq. Ilulissani. Målmandip qeqqanut K-33-miunit siulliuffigineqarpoq. Tunumut. Tassa malunnarpoq uku unammisut massakkut arlaannaanilluunniit sukalinerusutut inissisimasoqanngitsut maannakkut takusinnaasarput malillugu. Tamarmik periarfissanik ujartueqattaarput. Taamaattumik pissanganariaannaavoq unammineq. IT-79 arsaq ingerlappaa Jensenip. Peder Fleischerip siumut. Fleischerip. Karl Brandt. Karl Brandt. Uani talerpiata tungaani arsartuusoq. Atorneqangaatsiarpasippoq. Marco Leibartikkut Aqqalu unammingaatsiarpasipput. Ila. Minnerup aallartilaarnerani. Taamaassinnaagunik unamminerup naggataani qasujaanneq immaqa. Suu. Massakkut K-33 periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaatigut siumut arpatassiissutigineqartoq. Angula Kielsen. Kielsen anisimmagu. Massakkut IT-79. Målmandiata Michael, Malik Michaelsen. Michaelsen. Karl Peter Streetimut tunniuterikkani iluatsinngikkaa Aqqalunngup siulliuffigalugu. K-33 periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaanut. Tassa ippassaq aamma maluginiagarput malillugu K-33 saamiata tungaatigut periarfissarsioqattaarnertik annertuumik atorpaat, taamaasillutillu aamma målit isertitaasut marluk saamiata tungaani periarfissarsiornerup kingorna isertitaanikuupput, imaassinnaavoq aamma taanna IT-79-ip unammineq isiginnaarsimassaguniuk maluginiarluarsimassagaa. Aap. Tassa nukittuffiata tungaa soorunami eqqartorneqarsimassaaq. Suu. Massakkut IT-79 ilumut nalussivoq. Jørgen Kreutzmann. Hans Karl Berthelsenip kisianni K-33-miunit siulliuffigineqarluni. Kisianni målmandi. målmandiminnut. Allan Berthelin. IT-79 periarfissaa arsingajalluinnaqqissaaraluarpoq. Kisianni akimmisinneqarlutik. Massakkut K-33 saamiata tungaatigut arsaq ingerlappaat. Tassa arsaq tigumminaartoorpasittarpaa ilaatigut. Oqaluunneqaraluarlutik tunorni tunniutit ipaapallanneq ajorpaat. Ipaapallalluarlutik immaqa iluarsissapput. Suu, aamma una unammineq aallarteqqammeriarmat. Suu. Arsartut ilisimanngisat unamminerini. Suu, suu. Massakkut arpatasseriaraluarneqartut kisiannili. Alaanimut aasiit siulliuffigalugu målmandiminnut. Massakkut K-33 tunuani tunioraaterusaarput. Karl Brandt. Allan. Tunniuttorpaa aamma Hans Karl Berthelsen iserteriarpaa målilli uniulaannguarlugit. Tassa meterpassuunngitsuni tassa tunniuttuukkat taamaattut. Unamminermi taama pingaaruteqartigisumik pisariaqanngikkaluarpoq. Suu. Målmandi siumut kisiannili tassa IT-79-ip periflaasiai. Aamma Allanimut akimmisinneqarlutik. Tassa pulje una oqaatigisinnaavarput ammasorujuuvoq suli. Suli aamma tassami aatsaat unammersuarni ippassaq aallartippoq. Taamaattumik taama periarfissaarpoq. Suu. Suli. K-33 pointimik ataatsimik pissarsinikuuvoq IT-79-ilu suli pointinnannani taamaattumik. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Utaqqisimasoq. Kuluk Eskiassen. Jaarteri Michael I. Paavoq. Kajan Berthelin piareersarpoq siumut isimmitsilluni. Jaani siulliuffigaa. Tassa Jaani siornatigut siuarsimasuukannertut inissisimanerunnikuuvoq. Suu. Massakkullu IT-79-imi kinguarsimasunut inissisimalluni. Akunnattoorfeqartarpallaannginnami maamma ajoriinnarsimassanngilaa. Tassa. Peqataanini. Tassa suu. Qujanartumik. Suu. Tamakku arsallaqqittoq aamma peqataanissamut peqataapput. Tassa arsamik tigummillaqqittuuvoq. K-33. K-33. Periarfissarsilluarpoq. Ajappoq. Arsarneq ammasorujussuartut oqaatigisinnaavarput. Suu. Tamarmik imatut arlaat pitsaanerusutut maannakkumut suli oqaatigineqarsinnaanera suli nalunarpoq. Aap. Aamma tunniusseriarnerit ilaatigut naleqangajassinnaasut unammersuarnerup ingerlanissaanut pingajaqattaarput arlaata iluatsikkuniuk iluatsissooq. Massakkut K-33 periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaatigut tunumut. Atii qiviallakaanalaarami. Atii suli qiviallakaanalaarami. Tak. Aajuna. Aajuna. Ai. Ai, aamma isertinngitsoorlugu. Kuno Hammeken. Kuno Hammekenip. Tassa periarfissarujussuaq atorluagassaavoq taamaattoq. Suu. Ingerlaqqinniaraanni. Tassa ippassarli malunnarpoq IT-79 kinguarsimasunut ajornartorsiuteqartoq. Aaqqittariaqarpaa taanna. Suu. Carl Peter Street maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Siumut Kulussi Kiasen tunniuteriaraa iluatsinngikkaa, K-33 massakkut periarfissarsiorpoq. Qanoriaraa iluatsinngikkaa tunumut. Nummer 17. Kuno Hammiken. Kuno Hammikenip aamma Mikaelsenip arsaq mattualuarsinnarlugu iluatsinngikkaa. K-33 suli arsaq ingerlappaa. K-79-ermiunik maannakkut siulliuffigineqartut K-33-ermiut arsaq tigoqqippaat. Aqqa Lynge. Kuno. Kuno. Tassa ippassaq unamminermi Taatsiaq Mathiassen. Uha, la. K-33 assorsuaq sunniuteqartutut inissisimanikuuvoq. Suu. Ullumikkut immaqa sanneqqalaarsimariarami suli malunnarserpianngilaq. Sukiliars Brandt Rosbach periarfissarsioraluarpoq. IT suli ingerlappaa, Peri Fleischer. Qanorusinnaanissami. Tungaanut Nikolaj Kreutzmann. Suli Hans Karl Berthelsen, Nikolaj Kreutzmann. Qanooriangaa. Iluatsinngikkaa, K-33-miut siulliuffigineqarpoq. Jørgen Kreutzmann, Peri Fleischer, Jan Nielsen. Jensen. Suli. Tassa taakani illuatungaaniingaatsiarpoq arsarneq. Arsarneq. Ippassaq aamma tassa K-33 taamatut arsarneq saamiatut kanningaatsiaatigut ingerlattajoqarneruaa. Tassa ajunngilluinnartumik tunineqaraluarpoq Aqqa Lynge kisiannili arsaq unitseriarnerani timiminik unitsiinnarsimasinnaagaluarpaa. Karl Peter Street Iliarsimut Rosbach. Arsarneq naligiiffiusoq oqaatigineqarsinnaavoq. Suu, qeqqaniingaatsiarpoq. Suu, minutsit 17-inngulersut ingerlanerini qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. K-33 periarfissarsiorpoq. Arsarneq suli ingerlappaa. Samuel Kielsen taaka. Massakkut IT-79 periarfissarsioraluartoq. Minik. Saqalim sukataangaatsiaraluarpoq. Suu. Allan Lertselai. Minik Steffensen, Aqqa Lynge. Karl Brandt. Karl Brandt tunumut Allanimut. Målmandiminnut Aqissiaq Simsen. Allanimut uterteqqillugu. Minik. Minik Steffensen. Mark Leibartimut, Peri Fleischer. Peri Fleischer. Iserteriarpaa. Kisiannili aamma. Nummer 23, Nikolaj Kreutzmannip iserteriaraluarpaa. Minutsit 19. Arlaat isertitsippat unammineq Sakkortuseqqiinnariaavoq. Suu. Tassami periarfissami annaasaqarusunngillat. Suu. Marco Leibhardt. Unammersuarnerup nuannernerpaaffianit massakkut. Suu. Unammisartuulluni. Pointimik pissarserusulluni. Sukataqarnarnerpaaffianit. Carl Peter Strid. Elias Rosbachimut, Elias Rosbach. Kingili utertinnerani. Uatsinnga. Massakkut K-33, Karl Brandt. Nummeroorutissallugu. Karl Brandt. Allan Vetterlein. K-33 massakkut periarfissarsiorpoq. Qeqqanooriakkani. Tassa massakkut anorsaarissisarput suli. Aamma qaammat ulikkaarnissaata nalaaniikkami sarfarisseqqaarami suna tamarmi. Mut. Aamma utaqqisimasoq linjeriartornarpaa kisianni periarfissinneqarnarpoq. Arlateriarpaat. Qanut. Tunumut siulliuffigeqqaraa. Elias Rosbach aajuna K-33 ataaseq orloqqavoq. Tatsiaq Mathiesen. Mathiesen. Dommerip qanoq innersoq apersorpaa. Tassa arsiilliuniunnerani tukerneqarami imaluunniit annersinneqartoorami massakkut sungiusaasuusumik. Uani pisup taamaaligallarnerani eqqartulaarsinnaavarput tassa unamminerit tulliuttut ullumikkut ingerlanneqartussat tassaapput nalunaaqutaq pingasuninngaanniit B-67 aatsaat uani unammersuarnermi kinguaattooreersimallutik tikissimasut ullumikkut unammissapput UB-83-imut ippassaq Nagdlunguamut 10-1-imik ajorsarnikunut. Taavalu aamma nalunaaqutaq tallimanut G-44 kiisalu aamma SAK unammissapput. Tassa SAK tassani aamma pilliuteqartariaqassooq pissutigalugu ippassaq K-33 naligiinnarnikuummata G-44-lu ajugaanikuusoq. Unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissapput Nagdlunguaq kiisalu T-41 Aasianneersoq. Taakkua aamma ippassaq unamminikuunnginnamik pissanganarput qanoq unammeriaaseqarnersoq takunissaat. Arsarneq ingerlateqqinneqarpoq. Allan Vetterlein. Massakkut K-33 periarfissarsingajalluinnaqqissaaq. Kisianni 1-79-ermiunut siulliuffigineqarluni. Frederik Fleischer. Jensen. Carl Peter Strid. Nikolaj Parti. Marco. Hans Karl Berthelsen aamma takussaanerulaartorujuusaraluarpoq unammineq immaqaana siukkaariarami tamatumunakkut. Suu. Imaannittut arsarani arsamik attuisarnera akuttunerulaartoq. Tassa uani arsaq piumasarigaat malunnarpoq arsaaffiup sinaani biilit qulliit ikumatiinnarneqartut. Qameqquneqarput. Massakkut IT-79 arsamik ingerlatsissalluni saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Marco Leibhardt, Carl Peter Strid. Tuaviupilunnatik maannakkut saassussiniarsarineq ingerlappaat. Suu. Periarfissap eqqortup ammarneqarnissaa utaqqillugu. Uha. Ala. Tassa. Suli aalajangivissortoqanngilaq massakkumut. Tassa arsaanni qeqqaniinneruvoq. Målinik apuutivinni ajorput. Suli periarfissarujussuit. K-33 periarfissarujussuaq pissarsinikuugaluarpoq. Illuatungaani aamma IT-79 aamma ungasippallaanngitsumik isertitseriarnissamut periarfissarsinikuuvoq. Taamaattumik pissanganarpoq. Isertitseriarnissamut periarfissat qanoq atorluartigisinnaanersut kikkut atussaneraat immaqa uani unamminermi aalajangiisooqataasinnaalluarpoq. Karl Brandtip. Minik Steffensen. Minik Steffensen. Minik Steffensen assut. Imaattoq massakkut K-33 periarfissarsingajalluinnaqqissaaq kisiannili Jan målmandip ajornartorsiutiginagu. Malik Mikaelsenip aqisaa. Saamiata tungaatigut ilummut ilinneqartoq. IT-79-imi siulliuffigineqarpoq. Massakkut Hans Karl Berthelsen. Saamiata tungaatigut, talerpiata tungaatigut. Saassussarfimmi saneqqusseriartorlu siulliuffigineqaraluarpoq. Qeqqanut iserteriaraluarpaa kisiannili målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Elias Rosbach maannakkut. Elias Rosbachip isumaqarlunga qileraa Hans Karl Berthelsenip maannakkut. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit ilummut isimmitsissaaq. Iluatsinnaguli. Saanisiinnarneqartoq. Minutsit 27-ssaanut ingerlasoq. Maannamut suli isertitsisoqanngilaq. Unammisut tassaapput K-33 kiisalu IT-79. Tassa takusinnaasagut malillugit aamma arsaaffik isiginnaartarfilerneqarsimavoq. Taava Kasti-Laasi immaqa ikkunneqarsimapput. Tassa periarfissaarpoq isiginnaariarnissamut massakkut aamma K-33. Utaqqisimasoq Jan Jensen massakkut aqissilluni. Jørgen Kreutzmannimut, Jørgen Kreutzmann. Tunumut Malik Mikaelsenimut. Carl Peter Street. Marco Leibart. Kaali Brandtimit akornuserneqarlutik. Ilumut nalitsissapput. Carl Peter Street. Kaali Mik aamma siulliuffigineqarluni. Massakkut IT-79 saassussarfimmi. Carl Peter Street ilumut nalitsivoq, Elias Rosbach. Kisiannili Carl Peter Street tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. Rosbach. Siumut tunniuteriarneqartoq Jørgen Kreutzmann siulliuffigalugu Peri Fleischer, Peri Fleischer målmandimut. Malik Mikaelsenimut. Malik Mikaelsen. Siumut tunniuteriaraa K-33 siulliuffigivaat. IT-79-imik aamma tiguneqarluni arsaq. Ingerlanniarsarivaat. Taakkuuna saamiata tungaatigut. Kisiannili aamma arsaq anisimagaa. Tunumut Jørgen Kreutzmann. Malik. Marco. Leibart. Qalunga annersimarpasimmat. Paasinngilara dommerip sumut Aallartinneqarnissaa kikkut aallartissaneraat suli aalajangersimaneraa IT-79-iorpasippoq immaqaana. Suu. Aqqalunngip anniallannerata kingorna arsaq. Tassa orloqqariarmat dommeri. Suu. Sukkanerusumik saassussisoqanngeriarmat arsarneq unitsiallappaa. Tassa Aqqalunngikku pillattaarput assut. Suu. Ilungersornerup kingunerisaanik. Suu. Peter Fleischer. Hans Karl Berthelsen. Jan. Kai Brandt. Sakkukinaalaarlugu. Suu. Kuluk Skiasenni, massakkut Kenny. Allan Berthelin. Yes. Arsarneq sukkatsittoruusivoq, immaqami aamma tamarmik isertitserusuleqqapput, minutsit 30 sinnilaarlugit ingerlareerput, tamarmik pointinik atorfissaqartitsipput, taamaattumik tupinnanngilaq pointinik pingasunik unammisut pissarserusullutik isertitserusulersimassappata. Suu, massakkut aamma arsartarnerat assut alutornaq. Suu. Siullermik sioqqani arsaattaallarmat tassa arsaq peerneqarniapallattarpoq taamaattumik kisianni massakkut arsaq aquqqissaarneqartarpoq. Aamma arsaq tammissarneq ajorami qujanartumik. Tassami. Suu. Siullermik aqqutigisaanni tamaasa tammiffigisinnaasani tammiffigisarami. Sumullu tamaanga. Suu. Arsaq aallariasaarsinnaasarluni. Suu, taamaattumik peerniapallanngikkaanni ulorianartorsiortitsinnginnermi. Suu. Kisianni tassa qujanarpoq. Imaattunik arsaaffinni Kalaallit Nunaanni pilersitsisoqarmat. Allaat arsartartut amerlasuut siuariartorneranut malunnarpoq. Suu, ilaa. Nunnaateqarpoq. Jan Jensen. Hans Karl. Suu, arsalerillaqqittutoqaaq taanna kisianni ilaa aamma taakani kinguarsimasuusoq. Aamma immaqa eqqartungaatsiarsimavaat, ilaa, qanoq K-33. Suu. Tassa Hans Karl Berthelsen nukittuffii asserniapallattarpaat. Sukkut. Fordelerpai. Dommerip. Suu. Jørgen Kreutzmannip. Hans Karlimut. Hans Karlip qeqqanooriakki Jørgen. Hans Karlip tamatuma missaani inissisimagaangami arsaq tigullattaaleraangamiuk pisoqartitsilersinnaasarpoq. Suu. Arsalerillaqqittorujussuuvoq taavalu aamma arsaqatimi sumiinnerinik takunnillaqqittorujussuusarluni aqisillaqqilluni tuniorallaqqittaramik midtbanep tungaani inissisimagaangami assorujuk IT-79-imut sunniuteqarsinnaasarpoq. Qalunngip iluatsinngikkaa. Sorry. Arsaq ingerlappaa Elias Rosbach aamma akeqqanik tunisuinnarlugit. Massakkut. Saamiunnguni kanugassaq. Suu. Marco. Massakkut. Taqqisoq linje dommeri nappaavoq. Suu. Kuluk Ezekiassen periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq. Kisianni tassa linjevogteri nappaavoq. Taqqisimasoq. K-33 massakkut periarfissarsiorpoq. Allan Vesterlein. Karl Brandt. Tunisissaminik. Iluatsitsinngitsoortoq Marco Leibhardt arpatassinneqarpoq. Nuakkutoorlugu angumerissanerpaa. Amuuaanguinnanngorukkaluarparput. Massakkut K-33 periarfissarsiorpoq. Karl Brandt. Minik Steffensen, Karl Brandt. Sungiutilertorpasippaat arsap kuasattumik tukkaangami aallariasaartarnera ippassaq. Suu. Sungiukkuminaatseqqaalaarpasikkamikku. Suu. Masannartuliorpoq taamaattumik aamma ukununnga ivigaasaarneq arsaq. K-33 massakkut. Uha, tassami målmandi periarfissarujuk. Qallunaat oqartarnerat score 2-araluarpoq. Aap. Kalaallimmi orpissiakornami pulagaluarpoq. Massakkut IT-79 periarfissarsiorpoq. Tassa IT-79 malunnarpoq maannakkut arsaq ingerlatileraangamikku. Uha. Ala! Ai, tassa. Aqqap qeqqanuungaa Kuno Hammikenip iserteriaa. Suu. Periarfissaarujussuarmik tunigaluarpaa. Tinissaannut, kisianni massakkut IT-79 arfernera aallarteqqippaat. Periarfissarsiorput. Arsaaffimmik talerpiata tungaatigut kisiannili K-33-miunik siulliuffigineqarluni. Seqqaaleruttorlugu maannakkut IT-79 arsaaffik tamakkipajaarlugu tunioraanniarneq ingerlanniarsarineruleqqavaat, taamaattumillu immaqa aamma arsarnerup arsamik tigumminninneq procentinngorlugu annertunerulaartoq immaqa massakkut paarinerunaaleqqaneranut pissutaalluni. Aap. Eqattukulak. Ila. Suli taakku. Minutsit 37-issaat ingerlasoq suli isertitsisoqanngilaq. Unammineq taamatut inerneqassappat. Tassa suli aqagu unammineq haliangiisussaq ingerlanneqassappat. Suu. Nalinginnassagunik K-33-kkut marlunnik pointeqalissapput. IT-79-ikkut ataatsimik pointeqalissapput. Nallunnguaq imaluunniit puljaqatai. Puljaqatai G-44 aamma. G-44 pointeqareerput. Suu. SAK ataatsimik pointeqarput, taamaattumik tassami ullumikkut aamma unamminissat apeqqutaangaatsiassapput, nalinginnartoqariasaassappat, suu. G-44-kkut SAK-mut unammisussaanerat aamma tassani apeqqutaaqataalerumaarpoq. Suu. Marco Leibhardt, Carl Peter Street, Peri Fleischer. Elias Rosbach, Carl Peter Street. Tunniuteriakkit. Iluatsinngikkaa Allan Martalainip. Angula Kielsen. Aap. Kuluk. Kuluk massakkut Hans Karli siumarput tasseriarpaa. Periarfissarsiullaqqissusaa uani takussuarput immaqa. Erni. Kisianni Erni Thielesenimik anguneqarluni. Erni aamma siornatigut siuarsimasuusaraluarpoq inuusuttuaqqani. Aap. Suu. Aa, målsparkeriasaarput. Suu, målspark. Arsaq paggannerani Hans Karl Berthelsenip arsaq anisimmagu. K-33. Marco Leibhardt. Siulliuffigineqarluni. Aqqalunnguteriaraluaraa. Carl Peter Street, Carl Peter Street. Marco Leibhardtimut, Carl Peter Street. Arsalerillaqqittorpassuit isigalugit nuannertarpoq. Suu. Nikolaj Kreutzmann. Arsaq ataasiaannaq attorlugu tunioraaterialillaraangata arsarneq kusatsittorujussuartut isikkunittarpoq. Suu. Imatut ataasiakkaarluni ukapaatitsisaqattaariniarsarinerit atorneqartorujuunngillat. Suu. K-33-miunik anisinneqarmat. Jørgen Kreutzmannip imaluunniit Nikolaj. Nikolaj qeqqanut nuussimasoq. Karl Peter Strid qummut. Karl Brandt. Karl Brandt. Qalunga. Allan. Aamma nummer 5. K-33-mi. Rafael Simpson. Aamma talerpiata tungaanut nuussimavoq. Suu. Jan Paarlakaatillattaalaarput, suu, misileraapput, qanorusillutik pitsaanerusumik arsariaasaqarsinnaanissamut. Uuma massakkut Alannip iliuuserisaa aamma paasinarpoq. Allamik periarfissaarutivikkaanni arsaq ulorianartunngortinnagu peerneqarsinnaavoq kinguarsimasuugaanni. Kukkuallannikkut akeqqat periarfissinneqarasaarsinnaagamik ingammik kingullerpaajulluni taamatut kukkuluttortooraanni Marco Leibhardt. Kuluk. Kuluk. Iserteriaraluarpaa kisianni Mauri tunniorlu. Tassa diagonalimik tunniussaa kusanarluinnaraluarpoq. Suu ilaana. Tassa arsaaffiup illuatungaani, illuatungaanut isuani nuunneqapajaaraluarpoq. Minutsit piffissaliunneqartussat pingasuinnanngungajalernerani paasinarsissooq, unamminermi aqutsisuusup minutsit piffissaliussat ilasimassanerai arsarneq annertunerusumik unittaqattaartinneqarnikuunngilaq. Aap. Skal qanoриangaa. Karl Brandt. Tassa arsarneq maani tikillugu. Minik. Uneqattaarnikuunngimmat sivitsuisoqassanngitsoq dommerip nalunaarutigeqqammerpaa. Dommeri ikiortaata. Suu. Massakkut K-33 periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaatigut Erni Thielsen. Qanormita kusanartorujussuuvoq. Ai, aammalumi! Ala! Karl Peter Stridtip. Kusanartorujussuarmik qeqqanooraluaqaa. Suu. Periarfissarujorujussuarmik. Suu, periarfissat annertuumik marluk, Kuno Hamikenip uani unamminermi periarfissarigaluarpai. Suu. Marco Leibhardt. Taat. Kuluk. Hans Karl. Amerlanerungajapput, naligiusapput. Utaqqivoq. Utaqqivoq. Unamminerup naajartulernera, unamminerup immikkoortuata siulliup naajartulernera pisoqarfiungaatsillattaaleraluarpoq, arsarneq sukkatsipiluuleraluarpoq. Tassa Kuluk utaqqisoqartoq, akuerinagu nilliangaatsiarmat dommerimik oqaloqatigineqarpoq. Soorunami arsaaraat tamatta isummaga atoruttarpammi. Nalagaasugaluarutta. Ajugaasiorneqaratta aappitimik tunineqartussanngikkaluarpugut. Una unamminermi, una unamminermi aqutsisoq assorsuaq aqutsilluartoq maluginiar-, suu, nartorujussuuvoq arsarnerup. Immaqa aamma kusanaannerpaajunani ingerlanneqarnerani aamma pissutaaqataasinnaasorujussuuvoq. Tassa killilerniapallattarpaat. Suu. Unamminerlu aallartimmat malunnarpoq. Aamma arsartut oqaloqatigillattaarlugit. Suu. Aamma taanna arsartuulluni nuannertarami dommerinut oqaloqatiginnissinnaaneq. Tatsiaq. Kuluk. Minutsi ataasiinnaartoq maannakkut IT-79 målimik ataatsimik siuarsinnaanerminut periarfissarsilluarsinnaavoq. Kululli utaqqisimagami nammineerluni utiinnarpoq. Suu, Elias Rosbach imaattoriaraluarpaa. Tassa dommeriuvoq Jonas Bylund. Bylund. IT-79 måleriarsinnaanermut periarfissaq 20 sekundinnanngulertoq atorluassanerpaa. Tassa sivitsuissaanngitsoq kisianni saassussineq naammassippat ilimanarpoq. Dommeri siggassasoq. Tassa siggarpoq. Tassa saassussineq naammasseqqaartarpaat. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassineqarpoq, unammisuusut tassaapput IT-79 Nuumminngaanneersut kiisalu K-1933 Qaqortuminngaanneersut. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartippat maanngaanniit malinnaatitseqqissuugut. Angutit inersimasut isikkanik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisualugit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermik sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat Sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta.